Inche ase amarieta enkoroku Purity Moraa Kirera. Baria batamanyeti Purity na Kwaka. Mwamanyire rero? Bono inche igo nde director aria Bomas of Kenya. Naetwe ribaga eri iga nomorai bwense oyore William Samoei Ruto. Babo baba ekiage aba nabwo bambwatiseti, nkanyora egetari ekio, naki moroche nkonya komeka-meka iga. Naende bono ntagete abanchari baito babere batato bane, na barabwo basoe baegwe amabaga, na barabwo bagenderere komeka-meka, ebinto biche bonchari. Ere buya gose ere bobe? Naende abanto baminto, gento nkeiyo ekiya buna koba eserekari ime. Moroche chiconstituency chire eserekari buna eye ekiage, mwarorire ebinto biachire oo? Igo bakogenda banya goekarakari iga estima gaki ekiage iga abegete kera ase, ase etarasoa ngosoyia are. Gokogenda bogirango Osoro iga akorete kera ase iga ameseti. Bonchari ngotigara tore maega? Igo 2027 mwatebire totoke eserekari ime? Totoke eserekari ime gochakera igoro omogavana mpaka omo MCA erinde ekero ebinto bigocha bianya gocha Bonchari. Tari bo? Echama eke nekiama ng'anchete mono gekogera kiaeire abasubati amabaga. Buna bono obochori obo bogochi gocha. Ase omochairman are omosacha, omokungu nkoba are vice chair. Ase omochie are secretary, omo vice chair iga akoba omokungu. Ase omokungu are omochia, omogaka omobwati korwa magega. Igo epresident tancheti abasukari? Tancheti abasubati mono? Abasubati tiga tosoke, tobwaterane echama eke iga, tonyore ama tonyore amabaga eye, aya iga, Tobwaterane bonchari emese, egento ekenene, amagenderero ache bonchari. Ekiagera inche tiga mbwatesie abanto baminto, gaki bonchari nero, baria batigarete babe emiri iga, babo Rose, babo Isaka mwene aria, banyore egetari, banye gosmile nabarabwo. Ekiagera kwaigure amang'ana ayio tiga aike motwe, tomeka-meke gochia motwe.